bonjour, salut tout le monde. Tapatapany fo, raha koragneziko eto ary mivantana amintsika vahoaka. Atsika vahoaka volaniko eto ny any fotony reto mpagnano politika, reto mahay mivolagna amin'ny micro amin'ny télévision reto fa tsy antenegny. Tsisy antenegny, tsy araiky, tsy aroe, tsy telo, tsy efatra. Tsy ny mpitondra zegny amperinasa ary tsy ny mpanohitry mivolagna reo fa mpanohitry. Mpagnano politika mitovy jiaby reo io, maty vazaha misolo vazaha, ny eo fo eo. Tsisy fiovagna, tsisy nino. Zegny aviako niany mitodika amintsika vahoaka za. Za tsy koragna eky, tsy mipody afara eky za miresaka CEO igny, fotony atsika fa nabonginy ngay Rajojo. Nabonginy ngay Rajojo tsika. Madagasikara fa nipalapala fa hela, atsika vahoaka koa mbola nabonginy koa. Nagnano ako nangery amin'ny lamaka izy, vita raha nataony CEO i losy izy. Nandeha Vatican, za tsy volagna resaka Vatican. Atsika vahoaka, ialako tsiny, atsika o za. Atsika vahoaka ny tsisy jiry aminazy ty. Atsika ny foagna aminazy ty. Ya. Ino volaniko hoe atsika ny tsisy jiry, atsika ny foagna. Afaka 2 mois atsika nkalaza anniversaire ny indépendant tsika. Non, atsika tsy indépendant. Atsika kazakadalendro ko hoe andeha nkalaza indépendance tsika. Atsika tsy indépendant. Rajojo ny privé ny Madagasikara. Rajojo ny conseil général ny Madagasikara. Fa atsika ny tsisy jero za aminareo. Na Europa nohatra reo. Reo kaza mivolagna ka hoe atsika maleo tegna. Non! Fa atsika vahoaka ny con. E connasse e connard miala tsigny za mivolagna zay fa atsika vahoaka ny tsisy jery. Atsika fa sasaen'olo. Atsika fa abonginy ny mpitondra atsika, ny mpagnano politika tsika fa magnaboliboli ny raha tsy mety amintsika. Atsika vahoaka manky. Tsisy aody masiny, koatra anao tompiny mampamasiny izy. Ialako tsigny azafady. Hoe ka Rajojo ne nisy moasiny dadilahy nino. Fa nareo ny tsisy jery, atsika ny tsisy jery. Abadoin'olo araiky bado mianakavy atsika. Zava raha misy. Atsika zo fody vava jiaby. Asahany nataony Rajoelina atsika igny. Atsika fa sahainy Rajoelina, atsika mianakavy. Malagasy jiaby fa nasahainy Rajoelina. Atsika mbola manginy fo. Resaka 100 euros. Mbara izy kony. Anontania mpiarakadia aminany pisolelaka pinonu izy reo kony. Amindreo zay mpiaraka aminazy reo baka misy mipetraka andafy ay. Anontania reo baka. Taloha. Tamitseniky nisy euro zegny. Anao mahazo 100 francs zegny. Anao mavita mameno kadi chariot. Zio io 100 euros io en Europe. Ndre moitié ataoko hoe 40 kadi tsy feno. Lany 100 euros. Donc nasahainy Rajoelina atsika izy nandeha. Parce que hainy atsika tsisy jiry. Hainy atsika foagna. Plus qu'izy. Nasahainy atsika. Nabonginy atsika. Napalapalana atsika. On est en cul nu.
miala tsiny za koa magnasandra dimanche parce que nareo mandreraka azonareo olo araiky sur 30 millions population anareo jiaby mamody vava mba dininareo koa zay nefa tamy 2009 anareo nakadaleny mbola fanambanimbaniny edy anareo tamizay rodogna anareo jiaby nasaky nitsanga navy Ambojatovo ndray tsy navy t'Ambojatovo takelan'elandalana andeha Ambotsoroatra nareo nialany anareo mbo tsy avy jery fo niany afagna anareo naty t'Ambojoroatra 7 février isaka ingaty avy io aleva oniny koa za anareo koa fa mandrara volaniko raha Jojo raha Joel c'est un assassin à chaque fois izy magnano raha na izy avy io tsy maintsy misy lon'olombelogno alatsany non atsika mbo iofo 100 € anasasainy atsika mba mbara izy ampatsiarova izy volagna nataony anareo vahoaka niany amiako ila nambarana anareo hoe karaha manakao izy hozaraiko aminareo vahoaka mba taia narignesanareo raha Joel nipody amin'ny fitondragna ça fait 2 mandats ataotsika zegny ke karaha manazy namenanareo vahoaka taia anontania izy aboaha ambara izy nareo volagna mahe oh merci président oh aty président mba mbarabaka anareo isaka izy mivolagna anareo vandesany de io nareo vangony donation aody tsy masy ankoatra anao tompiny makamasiny izy mialatsiny tompoko io tsisy mialatsiny aminao asimo io tsisy tafiky na hoe maramila na hoe zandara ro ine vahoaka koa ndro io e anareo koa matsapa zay raha mbarane eto sanandro anareo koa matsapa fa nareo asasaindro olo aby reto io ne tsy raha Jojo zaraiky magnasasa anareo même ro mpiaradia aminandro ne magnasasa anareo eny agnivony fokotany eny agnivony district eny agnivony faritany anareo koa matsapa fa asaha ataony raha Joel sy ny forongony fitondragna tianareo tsisy tafiky masiny ataoko entre parenthèse igny volagna nataony raha Joel tamin'ny TV5 Monde igny koa magnasatsika mirazagna atsika dikan'igny mialatsiny mialako tsiny andra dimanche dikan'igny le namboara azaka anareo vahoaka fa nareo sambatra zay koa dikan'igny de nareo mainginy mbambaraza kony iny fahasambarana misy aminareo iny fiadagnana misy aminareo vahoaka misy amitsika vahoaka zazana vahoaka mbambaraza miadagna anareo sambatra anareo ndre antody fa votsy vaovangatsika ho izy irany sareraka mofy zara famvanga marandraigny zara fa mihina zegny olo sambatra fa ireo petit déjeuner en anglaise ianareo petit déjeuner en anglaise io marandraigny fa reo mihina œuf sur plat jus d'orange jus de fruits gâteau crème au chocolat thé menthe tout c'est ce qu'on appelle petit déjeuner anglaise fa tsika nde tsika namezandreo mofo mokary vary manintsy dité zara fa café agnarany soi-disant namegna 50 000 andeha nilahatra anivony lalabery bleu parce que raha Joel ndraiky Macron avy Macron zay nagnano anareo blé nagnano anareo javel ils sont fous
nakambarako mariny fanareo vahoakany ihany hoaniko fanareo atsika vahoakany tegna tsisy jery foagna plus que rajoel fa etsika izy gogo adala ny magnaritsika fotsy tsy ataony fa atsika vahoakany iny tsisy jery io ndray tanindrana ndray fovoatany ndray ivela miragna jiaby atsika asarazagna ne nataony rajoel atsika tamy TV5 monde igny 100 €. Non, anareo misy avagna andafy baka agnontania hoe karakory 100 € zay minareo agny volagna ndre 100 € zay sara anao koa navita nagnano plein tomobilinao andafy sara anao koa nampiasa 100 € ny station ny essence andafy volagna fa nisy demi réservoir atao na misy antsasaka ambany demi réservoir atao anao nagnefa 100 € anao mipody 20 € ao 30 €. Detsika mbola io fa sasahenika naboakany anareo fa nareo asasaeko vahoaka malagasy anareo andevonaka asasaeko nasaina atsika atsika vahoaka amvely tegna atsika varotra amvely tegna atsika fambolegna fiompigna hoe 80% ny mpamboly or atsika zao plus que 80% ny mahantra akory matao fambolegna andeha or atsika plus que 80% le mpamboly ny mahantra batovanareo calcul zalaboko mba mianara ataova 1 plus 1 égale 2 fa tsara nisy 1 plus 1 égale 14 ou 13 80% mpamboly piompy plus 80% pauvreté sambatra zay anontanianareo tahena ianarany calcul sambatra zay question 100 € azovy masake miboaka aminaka eto volagna aminaka eto za Madagasikara eto za mikarama 100 € mba boabaka miboabaka atsika mikarama 30 € même pas 50 € karama atsika même pas la moitié de 100 € de sambatra hony atsika fa izy mianakavy milebaleba amin'ny angovonareo vahoaka amin'ny volanareo vahoaka mandeha any ivelany mampalahelo tegna mampalahelo koa atsika vraiment con on est des cons le plus con du monde le peuple Madagascar mialatsiny sa volagna zay fa mandreraka mba zahava kony zahava zao sandan'ny vola européen ndray ataotsika hoe ataotsika mianara mikonty zala mikonty koa no more 2 plus 2 toujours 4 io tsara nisy 19 20 égale 4 mba mianara mikonty ataotsika nareo hoe mahazo 100 € amin'ny sandam-bola manonga zo io karakory ataonareo iaigna amizay eto Madagasikara eto amitsika Madagasikara eto mba mbarazavako atsika ne olo bado mitondra atsika de magnabado atsika de tsika bado io tsisy question tafiky maramila gendarme mais on est des cons zay tsy faly amizay mamalia zay eto fa mivolagna aminareo atsika nabongy ny fitondragna ty mipalapala fa tsika tsisy jery za tsy koragna le resaka Vatican za tsy koragna le resaka ambassadeur na le resaka mpianatra dimy voa lavo tamajongary igny eto de miondrika amin'ny fianakaviagna mianakavy za na ny ambassadeur na reto mpianatra
resy reto miara ory aminareo zay jiaby eto amin'ny MRF. Za baka igny mba magnontania tegna edy za tsy nahita fa firy journée any mpianatra regny lavo ta Majunga, fa firy journée any ambassadeur igny lavo tandafy, nefa n'igny ambassadeur igny orange karaha rô mba agnontania baka moa ve nanagna alahelo tamin'reto mpianatra 10 rahalahy reto na hoe 10 rahalahy tsy haiko mianadahy reto lavo tany Majunga ny fitondragna, mba nagnano deuil ho an'reto mpianatra zanaka vahoaka ambany tanàna reto ve ny fanjakagna? Non, izy rosy nareo sy ny fatiniavanareo fa za tsy maintsy mandeha. Izy mianakavy mampalahelo de atsika samby vahoaka mibaby fahoriagna mahazo atsika fa fitondragna tsy mijery atsika. Zay volaniko aminareo hoe atsika tegna badoendro olo reto, tsy olo baka ivelany magnabado atsika, tsy Macron magnabado atsika fa atsika no mana abadoendry fitondrany raha Jojo mianakavy misolelaka amin'olo miala tsigny vahoaka malagasy. On est des cons, vraiment cons. Aboko izy masaky mivolagna nangala exemple Rajoel hoe un pays africain sasany azo lazaigny hoe sambatra vahoaka malagasy. Rajoel io volaniko hoe anao aussi tu es un connard. Pays africain sasany ane koa fa misy la guerre amindreo mandeha vity mifindra pays araiky fa tsika moa andeha ia agnivon-dranomasina atsika andeha ia. Tiatsika tsy tiatsika io fo atsika zay raha ataondreo atsika io normal izy mivola hoe sambatra atsika tsisy tany lifasana tampoko milefa atsika mangalala koky au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit avy Mayotte avy Moroni tsika sa maty andrano. Non, merci président, on est des cons. Vola tsika ngovo tsika eviko tsika amin'ny impôt andianan'izy mianakavy mileba eraka an'izao tontolo zao io fa tsy volandreo. Atsika amizay magnino yo dindery katoto. Incroyable. Atsika fa sasain'olo la monde entier président raha Jojo magnaty sasatsika devant monde entier atsika mbola io fo. Or sasany vola stratégie mbola manapetraka stratégie 16 ans anareo opposition magnapetraka stratégie nde Hitler tsy nagnapetraka stratégie 16 ans tamin'ny guerre mondiale. Hitler tsy nagnano stratégie 16 ans navitany Allemagne domine zao tontolo zao guerre mondiale. Fa anareo ary magnapetraka stratégie mila zao mila ty zay efa oaka fa leo tofoko hempaka vasira ndraiky anareo opposition montraka tsy manjary ty anareo tsisy raha vitanareo vavabe ary stratégie miboaka raha raiky vavanareo fodinareo nefa vahoaka fa mitsangana aianareo opposition mitsangana vahoaka ta Toliara mitsangana vahoaka ta Vatomany mitsangana vahoaka ta Tamatave aianareo opposition nareo vola fa hoe stratégie mitsangana vahoaka Tambaribe Sakatia mitsangana vahoaka ndraiky nandoaiko vahoaka Tambilobe aianareo opposition vola hoe stratégie. Sitagna anareo mangigny mamody vava hena zay tsisy opposition.
Oh, agnano alliance. Non, franchement, atsika vahoaka franchement mampahiny ndraikindraiky. Atsika jiaby na efa andeha an-tantara. 2009, azovy nitambatra. HVM ndraiky Orange. Nitondra HVM, azovy nitambatra. Orange ndraiky Timo. Nefa igny navy izy io HVM ndraiky Timo. Ary alliance. Quelle alliance? Magnano alliance à Madagascar voisins, alliance nareo agny en Europe. Vous prenez les gens comme des cons, quoi. Ary reo nagnano alliance reo boko nandeha amin'ny RNS. Lepa. Ary reo opposition. Punaise. Vahoaka nagnategna hoe fa un vrai opposition nareo Macron hoavy mba hoe hiaraka hitsanga hiaraka neo ny fantragna mazatsika. Non, reo jiaby nandeha en Europe. Ary reo opposition agny Europe agny reo magnano alliance ndreo. Vous êtes des PD ou quoi? Agny nareo magnano alliance novadiagnanareo. Vahoaka amizay ato asainy Rajoelina amin'ny 100 €. Atsika tsy misy jery. Zay efa nivolagna eto fagnambaniagna, fagnandevozana ary fagnatsikitsagna fagnabogina ny Rajoelina mianakavy sy ny fitondragna ty ataony amin'ny Madagascar. Atsika mbola io 16 ans 16 ans izy io. Atsika mbola io. Les piso lelaka ndraiky le pinono, merci président. Ah, président kosa fa manao dadilahinareo. Manao aminareo dadilahinareo. Non, mialatsiny e. Tegna mialatsiny fa mandreraka. Atsika mbola io. Zahava igny sommet 2 jours heligny 600 millions de dollars. 2 jours fitondrangatsika mandany 600 millions de dollars. Igny sommet Bobo Madji. Tsy hitako iny vokatra nandesiny. Azovy tatsambony kaindro tary ny vola. Azovy mpamboly piompy ny kaindro teo mba ny vola. Non. Zanaka copain, zafiny copine, la famille, on prend micro. Fa tsika vahoaka 800 isan-jato euro io. Tanà ngadinareo fa zay mila mihina. Normal amizay reo voanik'izy embon-drazana jiaby fitondragna io. Be kiby tsy maheviko reo. Bah oui, be kiby tsy maheviko fitondragna ny Rajoelina ambarako anareo. Mampalahelo atsika. Tegna mampalahelo zalahy. De atsika mbola iofo. Mbola tsy avy jery. Mbola tsy mifôha. Iambigny opposition tsy agnano ro tsy zay efa mivolagna aminareo. Ro opposition ro io agnatin'ny club 48 na i Ravalomanana na i Rajoelina Mampiany. Même si teny zegny agnatiny io faza mavandy magnadio tegna ty azo place ny ataondreo. Anareo zao vola fa reo koa nipody eo ny zanareo koa. Tembo e. Tsy possible. Reo zao tegna rattrapage-ndreo reo very vola tam propagande jiaby nataondreo. Zegny diondreo opposition. Zegny aton'izay mivoleza paseky oka zay
miaraka amireto dinosaure politika tsy mamango reto, reo neny mamotika atsika, reo neny mamono atsika, reo ny mangala fanagna atsika, mandrobaka tany razatsika, indrindrandrindra magnitsakitsaka razanatsika sy ny culture atsika. Fa tsika tsy mety misy jiro problème io nde misy mpagnampy politika mandrobaka tanàna, fa tsika baka amitsika vahoaka avy andreo mandrobaka atsika, magnabato atsika. Karamegna varimasika hely aomby maty aroe telo losa tsika io mamafa lalabe. Ya marina, le famafagna lalabe, famafagna tanàna, fagnadiovagna tanàna tsy problème, ataovagna fo fa aza karamegna varimasaka zay ty kokony commandant fa placenay eto, apetraka anareo lalagna zay ne vita varotry ne fafanay madio io, ary maro mpivarotry magnaraha zegny, tsy miambigna anareo vola fa tsy zegny. Oh fikambanana zegny hoe nagnadio lalagna, non oh nagnamia solution zay teto. Eto baka za mahiny za rango zany tia mialatsiny zandry fa anao tsy maintsy vantagnako aminao vola parce que anao vahoaka karaha za koa, mialatsiny aminao zandry Paolo, zany za antsitraponao fa komaly igny tiako. À chaque fois anao magnano émission na tsy haiko amy télévision zao anao volagna les droits de l'homme, aza la mba boaza baka mbiagna manareo mi-appliquer les droits de l'homme à Madagascar, zandry Paolo. Fa tsy zegny anao iska avy amy télévision aty, télévision ry, radio aty, droit de l'homme, or le raha tsy appliquer nareo. Fa le raha misy fivoriagna ivelany lingilingy anareo membre délégation tsy haiko nino droit de l'homme, anareo bakany tsisy raha ndesinareo, tsisy raha appliquer nareo, vavanareo fody parce que nareo nandeha andafy vola mibahoaka, zegny tokony couvrir-nareo amy droit de l'homme tsy ataonao. Mialatsiny zandry Paolo, mialatsiny. Droit de l'homme ve Paolo, raha mahazo vahoakany Toliara, Vatomandry, Tamatavy, KNN, Ambatovy, Basy Toliara, Sakatia, Nosimitsio, Faty Diego jiaby igny voe maro sy namana, aiza le droit de l'homme Paolo? Fa tsy amy micro fa anao magnasary mivolagna droit de l'homme, or anao mandeha mivorisaka teteky mikasiky hoe forum tsy haiko, réunion tsy haiko, sommet droit de l'homme à l'extérieur. Tu dis rien de ton retour. Non. Réveillez-vous les gars. Le peuple, réveillez-vous. Zava pays africain reo ataova amindrobako raha ataondrandrelo io ndraiky fitondragna io ndo ataovana Afrika anao ro amizay io komba tafipetraka en Afrique toky 600 milliards $2 ataova calcul, 4 milliards et 2 milliards gasy zay nefa tsika mitango nde tsika fa mitsongo raha tsaby tsika mbola tsy voky. Za tsy mikasiky volagna resaka papa igny zay naviako nomaly, za tsy nagnano live parce que za catholique pratiquant ary nitezegna tagnatiny io, fa za tsy karaha zandry laha raiky ary magnasasaky chrétien igny. Ya fa nandeha reo mianakavy vola tsika vahoaka koa nampanderoy mba agnontania za koa na hoe mba agnontania olo miramiragna magnodidigna anareo io, nino mo asan'ny zanaka rajoelina amy fitondragna, ino asan'ny zanaka rajoelina amy firenena, de vola tsika vahoaka magnefa zanany, magnefa vadiny, magnefa reo mianakavy à l'extérieur dépense. Tsy malahelo za mivolaniko fa mampatonga saigny atsika.
parce que on est des cons. Des voisins africains, vous êtes nul le peuple malgache. Marar fono marine africain, nefaro africain ro pire qui atika. Atika tukizondo. Zany fiavagna anaty indray fandiadiavindreo amin'ny culture atsika malagasy ao. Teto za fa isan'andra. Kodrako amina fiky igny tsarabango igny amin'ny ministère culture nisy jery. Izy fa tokony démission fa noho izy gogol. Izy mipetraka eo fa. Culture atsika fandiadiavindreo fa tsisy valeur. Atsika zao ka za mivolaka fomban-drazana. Atsoatso boka gnano fambadiagna anao. Fomban-drazana nino? Famadiagna nino? Ndreta olona fatin'ny razana atsika ngalarindreo andro mandeha andafy. Anareo boka mivola fa atsika misy culture. Atakalindreo volana millions et des milliards. Ta olandrazana atsika mandeha andafy. Atsika iofo. Are-pirenena atsika. Ça personnellement, en place du président Macron, des autres présidents Moussoulizo, Zatsuetement Ménoro Madagascar, il ne s'est passé jamais de la vie. Faut une diagnostic, faut tu voir article. À la foudre. À sauver Mzema voulez. Tout comme dans l'opposition, ça. Nos diables laf. Azov masaky mivolagna aminareo opposition ary masaky mitsanga hoe vahoaka aleo mitarika anareo zay fa tsisy nosy lafo eto azovy tsisy azovy taminareo opposition mba nandeha nizaha pe maratra mahazo toliara base toliara ke même mbatovy azovy taminareo opposition nasaky nitsanga nagnonjo vitinareo nandeha mbilobe siska niany pontsy mitoy. Nos mitsio sakatia Diego Jad azov masaky mivolagna baka anao baka président Fresekina Marc Ravalomanana anao magnasary mivola za tsy tia ty fitondragna ty mba nitsangana anao raha nahazo vahoaka malagasy jiaby takoty non anao voalohany tsy mitsanga en tant que anao président Fresekina miresa ino amin'iny. Vous êtes dans le club 48, vaut mieux que vous fermez vos gueules. Putain. À l'opposition. Opposition stratégie 2009, ils ont fraction de semaines ou chaque mois, ils n'ont ni stratégie n'attendent. Mais non, il faut arrêter cela. Ndé rozandar mutaf marmil ruguruk fa kajwe. Kajwe fa tsiswa. Kajwe fa tsiswa e. Vomi nareo mipetraka antragnonareo hene hoe zay tsisy opposition ravagna ambla zay vahoaka miady araiky fa tsika vahoaka zala mba mitsangana mba misy ajera tsika vahoaka mampalahelo zone tsy nateraka anao mamparary fonao mampalahelo zala. Voyage d'études namoizagna après tandrazagna 10 ndraiky mandeha fanjakagna tsisy ndraiky ndraisagna anao Maradona fagneva tsakotsako culture ho anao ino ndraiky ndraisinareo ministère de culture éducation raha nahazo regny mpianatra regny mampalahelo tsy andeuil tsy fandraisinareo ndraiky. Non, mlebaleba ndraiky Macron parce que c'est Macron, président Rajuel c'est conseil général et préfet de Madagascar départemental. Io ne volango aminao Maradona, asanao tsy hainao. Mandeha midika amin'ny jiro tapaka ry. Zay mo asanao jiro tapaka.
ataoko ty fa misy ministère ny Jirama na iny tsy ministre ny Jirama ny vola fa anao zay mampinafiky anao baka tia raha midika amy raha tsy tokony diranao mizaha pointira tandry anao fa kaza mampangala pointira tsy tandry anao mampalahelo za tsy volagny hoe tsy nasiagna valeurany fatiny papa za tiny za de A à Z direct boko hoe télévision Vatican za tsy za tam TF1 ni la 2 ni France 24 za ni za direct télévision Vatican malahelo za fotiny nino mampalahelo za tsy vitan'izy pape za chrétien catholique pratiquant sacrament amy fahafatesagna fotsiny kinefako ary zegny raha mbesako amin-dragnahary koa sacrament jiaby fa nataoko ny mampalahelo za hoe papa ray masina ary tam 2019 za nandeha Madagasikara niaraka navy avion nitondra zay navy amin'ny avion nitondra zay izy navy amin'ny avion nitondra izy 5 minutes nijotso anay nijotso avion nitondra papa za nahita papa Taivato 2019 avion nay tokony andeha Matsanga andeha Nosy-Be nireculegna nandeha après-midi nandeha Mbaribe. Ça me fait de plaisir niany izy lavo aza mitomagny normal olombelogna ane igny papa ndray masina zao tontolo zao ndray izy koa nambarako teto paky izy ny volagna hoe libérer les prisonniers politiques nataony Rajoelina tsy nataony ni appliquer ny fanjakagna ty tsy ni appliquer ro papa ray masina kanefa nanareo koa ny za nareo vola fa zany za direct za va baka ro jiaby même président d'Ukraine ny confesse même solo tegna nalefa amy Poutine tsy nandeha mba ny confesse ta Vatican fa président tsika nagnano nino nampitombisан'olo izy menakavy atsika vahoaka tsy tonga sainy mampalahelo ho an'izay mahay tantara ampatsaroko tantara ela nareo miragna raha nataony allemand tam français raha ataony Rajoelina mianakavy fitondragna ty atsika vahoaka les places nagnanaovan'ny allemand raha io za nandeha nizaha ary za nidriky ziska agnatin'ny lavaka nandivegnan'ny allemand velogno français tamizegny Oradour sur Glane zegny olo mahay Oradour sur Glane mehe tantaran'io anao koa baka Limoges andeha Bordeaux latsaka atsimo andrefan'ny Limoges Oradour sur Glane to nangadiny allemand lavaka nampidindreo to velogno français ny vonegna velogno to raha karaha zegny izy ataony Rajoelina atsika io nandeha nanangagna prison ary manara-penitra parce que tsika andeha ampidirigny ao jiaby la même chose ben oui bonjour mon frère aia opposition zao io mbara zabaka grave raha mandalo atoliara atsika mikoragna zao aia opposition zay taritinao raha faly managna mariky miady rery vahoaka antoliara atsika mikoragna zao za mikoragna fasafasanareo miady rery vahoaka ansakaty atsika mikoragna zao io aia soi-disant zay opposition on œil oui vos fermer vos gueules c'est raha ataony Rajoelina atsika io tsisy hafany raha nataony allemand français 10 juin 1944
10 juin. Donc c'est fa 81 ans famonoagna velogno français française nataonao allemand ta Oradour sur Glane. Izy raha tondrajoelona atsika io ampidirigna prison manara-penitra ampidirigna amin'ny gagazo tsy haiko neno ampidirigna aty ampidirigna ary vonegna prison. De mbola egny atsika igny merci président nagnano président dadilanareo nagnano mampalahelo de atsika mbola iôfo zavana matsika toliarany miady ary tiany magagaza aminareo vahoakany e nagnino toliara mavita miady maty koa maty rô fa mivolana zay maty amin'ny tanindrazana maina atsika varatra i mandry parce que tsika malemy agnoregnandreo angady reo tsy volagna vahoaka tsy mivolagna bon alefa aletsika tany miala anareo fa zay midrikery non incroyable incroyable akory toliara misy olo migadra saky nitafiky maramila mitifitry vahoaka ny toliara de zavanareo toliara zao mikaiavanareo toliara boka mafana toedra raha toliara atsika mikoragna zao atsika varatra vraiment na maneny rajoela na ngireny rajoela tapomboa mialatsy igny zay tsy faly amizay mamalia tsy hay Christian fa nambarako anareo io tsy mijery anareo avaratra zegny mampalahelo atsika mampalahelo izy io agny milebaleba miaraka amin'ny fiagnakaviagna anazy atsika ato asa eny amin'ny namboarasagna anareo amin'ny sahero mangigny atsika io atsika tsy mihina marandraigny zara mihina matsagna zara mihina haly io atsika nino bado hoe abadoeny reto fitondragna reto atsika nameko tsy exemple nameko volagna nareo teto mba samia mitaky député maire amin'ny tany misy atsika igny hoe aia volansiady 2 milliards 500 millions par an volansiady 2 milliards mba agnotanety député mitsika igny amin'ny district tsika rekareka igny hoe aia volan 2 milliards io CLD amtania gouverneur atsika par an gouverneur reo mahazo 50 milliards par an mba agnontania gouverneur anareo tamy misy anareo agny ninebaka fa ene tsisy raha nataony gouverneur ane izy zao mananga lozina agnamboatra corneny pistache zay boka tsy agnaboany valeur any 50 milliards io aminay agny député nay normal ambario be député nay nino magnadio lalagna mahafafalala io tsy asan'ny député anao koa tegna dio lalagna taloha teo ambarako anao labanany François azambakenao za taloha teo remevalinitry regny Bernard Biamby regny mangala prisonnier prison am 1855 ans ikaramegna amegna vola magnadio cimetière magnadio lalagna faseny lalagna Jamanjary ino tsy angalanareo prisonnier reo magnadio lalagna ndraiky cimetière io fa hoe association labanany parce que vola siady ahodikodinindreo io anareo amizay vangoendreo amy donation fa vindragna anareo vendra mandramaty vola 2 milliards en posindreo parce que association ndreo kele zay nareo vahoaka neny tabe nagnamia exemple za teto le resaka 50 milliards io ny un gouverneur dianane 5 district madiana izy Diego 1 Diego 2 Ambilobe Ambanja
Ambario be izy koa 50 milliards io gouverneur en corné pistache olo madio jely na miany isaka district 10 io 10 milliards atsika vahoaka magnaramaso ataonino aboazay ni raha andeha amboarina ro izy de taye aminay ataova pancarte io oh vita non izy ro tsy agnanao ro zegny parce que nareo nabadoindro parce que nareo tsisy jery atsika amizay dobotrosa 16 milliards de dollars poussière trosa atsika tsy fijerijeriny rajoely nohony atsika draba atsika ankadaleny ary nangataka trosa adoso amy trosan'ny la France nefa n'izy moa koa ny trosa raha hafa koa ay zegny olo même compte magnano compte toto publication toko io boka kiniako atoko boka publication manafo africain toto io mampalelo atsika vahoaka neny tsisy jery aminazy ty fa tsy ro fa atsika ro con fa atsika abadoindro kony atsika fa atsika ny tsisy jery ary tsy mety avy jery zio io toliara mafana iny tsy mampitsangana atsika côté jiaby nino miambiny miaraka mitsangana atsika jiaby non miady araiky toliara opposition za tsy henkinare opposition nandeha agny ary opposition dadilandro gazao témoin au créole mais ke mifoaza zalatsika Maria sa nataony radio atsika tamy TV5 monde igny Maria sa igny anareo zao atsika zao magntany zabaka mbambaranareo zabaka hoe tanareo za tsy miova lamba naka John tsy miova la même chose lamba naka sambatra aminino za sambatra aminino anao sambatra aminino jo sambatra aminino rakoto sambatra aminino rasoa sambatra aminino mboty totoelaka apatsinjagna mastay zegny mahasambatra anareo fotony hoe managna canal saty atsika jiaby ndray ambany volagny zegny natao hoe sambatra mais non olo sambatra zegny izy mikarama par mois managna ny ampy izy antragnonany ndraiky vady aman-janany mianatra ny tsaiky miasa ny ray aman-dreny fa tsika tsy tsaiky mianatra tsy ray aman-dreny miasa andiasa amin'ino moa tsika ndre l'usine tsisy ny l'usine nisy teo ny voleny izy eo tsy mahatsanga ndray l'usine araiky mbola mangataka edy koa izy andeha hagnano l'usine non incroyable za fa nivolagna zegny président avy io mibognosa fa lombolombo ny ombo azo atsika tanky volatsika io tsy miboaka à l'extérieur fa amin'ny agnarany hoe magnariary ariary tsy haiko ariary montrika anareo ty atsika tsy tafiboaka za va moroni ndao magnontany namagna comorien aby reo taloha ne franco-comorien non nialandreo izy iny parce que reo tsy tafiboaka reo niala franco-comorien reo nidriky CFA anao midriky vola CFA ne tsy midika hoe anao nandevozy non mba miboaka volanao non atsika o deja atsika tompony fa magnariary vola atsika koa mbola ariary o amizay atsika mifamohony faty eo tsisy valeur olo magnariary ma ino raha azony tsisy fa reo jet privé Dubai Maurice polytechnique non polyclinique ilafy tamin'izy tsenky nalainy raha vatomanga atsika vahoaka mba navitany andeha tao fa depuis izy nalainy raha vatomanga atsika tsy tafidika ao
ndray izy tompiny fotsy mitahegny nany izy mandeha Maurice. Normal atsika matibory tsy aretigny mamono atsika fa jerytsika mamono atsika. Nialatsiny vahoaka za vahoaka miaraka aminareo ke natopiko zigny nataoko exprès hoe nitodika aminareo vahoaka karaha namagna jiaby za mifoaza atsika zalahy tegna mifoaza mare fa ela zay teto mbola atsika koa nabonginy fitondran-Rajoely ty nabonginy natsika izy loso akonangery amy lamaka nataony Rajoely nalatsa ny tenany izy loso mianakazy nandeha nagnano weekend soi-disant be de sortinazy andendevigny papa non nareo nasasa eny nabonginy nalatsa ny tenazy amy lamaka izy loso ndray fatiny gasy karaha tsika tsy nasiany valeur mandinière vahoaka. Bon maharanako izy ho atsika vahoaka ny namagna rahalahy na bavy a faritry Gironde azadigna fotoagna atsika 15 heures amangy namatsika Elvis sy Besadara zay namoy anabaviny tamin'ny etraketraka ny sasany amizao fotoagna zao moa j'espère magnano asanazy ny gendarme Comparde à Diego parce que le ranabavy tsy kombakomba tamiro namono ranabavy Sonia Pea Sonamo napanongana a Comparde ny Diego zazavavy igny atsika jiaby mahita publication amin'ny Facebook ao mivadiky lela isaka minute seconde ty zazavavy témoin zay agnadedigna fandehan'igny fatiny ranabavy Sonia ke tiako ambara zegny azadigna fotoagna atsika 15 heures amangy zandrilahy Elvis atsika agny a Bordeaux à Rion adresse fa nameko teto matetika ampodiko hoe 7 rue du Caroulet 33410 Rion. Zay tsy mahay mety mikaiky amy téléphone 06 12 94 54 93 06 12 94 54 93 magnano velomatsika jiaby samy magnanova dimanche sambatra aby.